Watwi nomor Phaima bai nog nukhung tai habeba Kuwak thangbai kya yang telemra mongya kami RD block bai khopjak manik dewarma edc village amchaini tui thangbai kami o kirma singsa ke Watwi Phaima bai salsa rombui aboni bai hak tai lamrok bebang Kuwak thangbai kya obosimia nog nukhung rok bebang kosogui thangbai kya omaina koktuma yang lukurongni bagai beleno jingjala klailejik tabuk thanglai suklainai rok obono hapni bokhago borok subasu san horjalaika amchaini lukurok Apro sarego kwbang ma Watwi phaigui jairok stage ke derabai kamu hai Harok Kuwak phaibe si singjalaini hai deske chungsashi norok Kuwak baigui Pelana ang Samsung na disini paro kwbangma Harok Kuwakjak Watwi rok kwbangma phaijak je ang khasimani sim haiko Watwi kwbang phaiman sinuya ko me apro kwbangma Watwi phaigui lama rok nosto khairbai nahi thangphai wngthokya gari rok bo phaimaya tei para bisinogo bo hamaya yakrai rok kuwakjak hingke tei bantui rok bo kwbangma longjak baijak hingke bono kisa sarkar rok phaigui ha rok no norgui ro phaikhe belai khe sanai tei lama rok thikhe khairokna haikhe belai khe sanai sini ang Samsung daiti khaijak ni bangui.